Malaika ma'am, Malaika ma'am. Malaika ma'am. Ma'am, ma'am, Malaika ma'am. Piche, piche, ma'am, ma'am, ma'am. Ma'am, ma'am, piche. Malaika ma'am. Ma'am, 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 Malaika ma'am. Piche, piche, please, ma'am. তখন বাংলাদেশ থেকে আসি। ওইখানে কি কি কাজ করতে? এখানে কাজ করে আমরা মানে বলতে আমরা টেনে খেতে, আর আমরা যেন চলাচল আলাদা করে যায় ভিডিও দিয়ে। আচ্ছা, তো এখানে যে নর্মাল লাইফে আইছেন, কিরকম লাগতেছে? ভালো লাগতেছে? ভালো লাগতেছে। কি করবেন এখানে? এখন কি করবো? এখন যে কোনো ইনকাম টিনকাম করবো কি। আচ্ছা, স্যার কি কইছে? স্যার তো কইছে যে আমরা দাবি করছি না, তাতে 100 বলবো, তা 100 বললে যা বাইরে যাবো তো। আচ্ছা। তাই আমরা যা যা ইনকাম করবো আর কি। Norok jotono sinina o bwrwino, baksa bo sinio tei baksa bo siniya bo wngmana. O bwrwini mung khe chwng sai rwsinai Asha Chakma, lai thangjak salo hai khe ba Instagram o belai kheno tei hai khe ba khuk hamya khuk sitra kok sainai je viral wngmani tei lukurok kwbangma borokno tei joli laikha tei expose khailaikha YouTube o. Aboni yagulo wngkha kheno o bwrwini je sak sakno hai khe ba o Asha Chakma hai khe ba sori sanpaima bo chwng nukha. Aboni yagulo hai khe ba o koi din naikhe khe bini accident kotorma wngwi thangkha. Hwnkhe bahai khe accident wngkha khe abo chwng norokno tini video ni bwkhang twi sai khna rwnai, chwng je saimama twi. O video je bo accident wngmani je hai khe ba norok naina muchungkha khe chini WhatsApp channel bai tei kwrwngdi tei ayang twi thangwi join wngdi o video manai norok. Hwnkhe bo tangwi accident wngkha abo chwng bwswk kaham khe saimaya kho tei belai kheno tei bokhorok phati laijak tei hai khe ba bini bokhorok phatijak, yathek bebakno kukjak, bo tabuk hamna hwnkhe belai kheno tei time nangnai. Aboni yagulo kwbangma lukurok hai khe ba sai tongkha baksa bo thwikha, bo tam wngkha hwnwi. Bo bini wngkha kaisa hai khe ba accident kotor wngkha, bo wngkha thwiya kho, tabuk hai khe ba GB haphang nogo bo wngkha bhorti wngjak. Aboni yagulo chwng update kaham khe mankha khe update rinai. Aboni bisingo norok Suinal Sky Tiprasa channel bai kwrwngwi tongdi, channel no kwtal hwnkhe subscribe khaina di. Norokno next video kaham khe chwng hai khe ba detail nawi nai o video sramnai. Okay, phaidi chini tei kaisa next news. Kaisa hai khe ba tabuk Tiprasa lukurok belai kheno tei hai khe ba uana laijak. O NLFT tabuk biyangni at kaisa hai khe ba twi dol hai khe biyangni aswk ongkhorwi phaikha hwnwi thwiya diba? Ang khe mwnwina bo muchungo tei kwbangma borok hwnkha khe hai khe ba Facebook rogo swi bo rwlaikha o NLFT hwnwi. Kwbangma borok khe saibo maya o NLFT tamo hwnwi. Omo wngkha khoroksa hai khe ba Tripura ni borok rok agi je bolong borok tongnai rok hai khe ba samung hamya khai je Bangladesh rogo baksa khari rok thangmani tei case paya wngwi nai. Aboni yagulo o je NLFT hai khe ba je bolong borok tamoni bagwi wng borong. Aboni yagulo chwng sai khna rwnai norokno srai srai khe omo wngkha Tiprasa ni kaham khainani bagwi masa ya manwi wngwi je jit kajagwi hamnai rok omono hwno bolong borok. Buko Tiprasa rokni bagwi kunu samung kaham se khaimani nukya. Omo hinwi kwbangma borokno tei Facebook rogo swi rwlaikha. Ah jagani bisingni pa silai kaham kheno tei bera laijak. M416, UP9, kwbangma tei Kar 98 rok, sniper rok tang hima lang bagwi PUBG rok thwngwi phaijak bwla, aboni bagwi silaini mung rok je saima bo tong sai rwkha ta. Hinkhe aboni bisingwi tabuk hai khe ba borokno belai kheno tei tamo manwi rok rwjaknai hai khe ba tei borokni thangwi chai thangnani bagwi kunu chakri rok da rwjaknai abo to saimaya. Aboni bisingwi no tini sari wngkha kheno omo Facebook o kaisa ang nukha hai khe ba kaisa swijak o NLFT je hai khe ba jara borok lahar kasumani nukha kaisa swijak Swrang Chatini o news channel o nwng display o nugwi mankha na Udaipur o hai khe ba lama kasulaijak. Ba omo belai kheno tei at kaisa biyang ni jani aswk kuthumwi phaibaikha, cylinder phaibaikha bwle. Abo kunu manwi mana rokni bagwino phaikha thwikha diba. Oboni bisingwi chwng o jaga kebono kaham hamya sana thangya, bas chwng norokno je explain khai sakha, chwng je saimamani twi sakha norokno thwikha diba. Tabuk khe biyangni aswk twi twima twi kotor hai khe phaikha ba. Agi khe biyang kwmai tongwi tangwi hinmale borok Tiprasa rokni bagwi buko samung kaham khaima bo nukya, yang le bolong borok NLFT hinwi chwng khnakha. Khe norok video no bahai tei video no chajak tongkha khe like share khaidi tei norok jodi se bai Asha Chakmani video nainani muchung kha hwnkhe khe o video no belai belai share khaidi. Chwng next video o bini video je tei khe phano hai khe ba detail karwi tubunai bo bahai khe accident wngkha, next video o manlainai. কি নাম? Kokborok. Jotonmala Tripura. Kokborok, Kokborok, আমার নাম Jotonmala Tripura, Kokborok. Ani mung Jotonmala Tripura. কই থেকে আইছো? Chwng khe phaimani khe Bangladesh ni phaio. তো এখানে কি করবেন? Aro phai tabuk eko sachong salai kha, kha cylinder rina bagwi chwng phaio. আচ্ছা, তো রাজ্য সরকারের এই উদ্যোগটা কিরকম মনে করতেছেন, ভালো কিনা? Sachong se salaimani hinkhe ba jotono kaham no wngnai, abo haino uansugo. আচ্ছা, বাচ্চার নাম কি, বয়স কত? Cheraini mung wngkha Jimmy Tripura. বয়স? Bini boyos wngkha 10 mas. कैसे लग रहा है? কিরকম লাগতেছে স্বাভাবিক জীবন আইছেন যে আপনি? Tak to kaham no ma tongo, belai kheno kha kaham ma tongo. Joton Mala Tripura. জোরে বলেন। বাড়ি? Joton Mala Tripura. বাড়ি কোন জায়গা? গন্ডাছড়া। কোথেকে আইছেন এখানে? এখন বাংলাদেশ থেকে আইছি। আচ্ছা, ওইখানে কি কি কাজ করতেন? এখানে কাজ করা, আমরা মানে বলতে আমরা ক্যাম্পে থাকে, আর আমরা যারা সারা সারা ওরা ফিরে যায় ডিউটি। আচ্ছা, তো এখানে যে নর্মাল লাইফে আইছেন, কিরকম লাগতেছে? ভালো লাগতেছে? ভালো লাগতেছে। কি করবেন এখানে? এখন কি করবো? এখন যে কোনো ইনকাম টিনকাম করবো আর কি। আচ্ছা, স্যার কি কইছে? স্যার তো কইছে যে আমরা দাবি করছি না নি, তাতে অ্যাকসেপ্ট হইব, এটা অ্যাকসেপ্ট হইলে যা যা বাড়ি যাবো তো। আচ্ছা। তো আমরা যা যা ইনকাম করবো আর কি। আচ্ছা, তো এই বাচ্চার নাম কি? বাচ্চার বয়স কত? ওর নাম জিমি ত্রিপুরা, ওর বয়স হচ্ছে 10 মাস। 10 মাস। আচ্ছা, এই বাংলাদেশে রাজ্য সরকার যে এখানে আমার লাগি যে ব্যবস্থা করছে, আপনারা কিরকম মনে করতেছে জিনিসটা, ভালো কিনা? ভালোই লাগতেছে এখন তো। আচ্ছা। কি, মানে, কি কইবেন সরকারের উদ্দেশ্যে আপনি? দাদা, স্যারের